Uli ma tano limbong, ummulian ma tong sianjur mula-mula, asa uli di hami, bagak di amangboru nami, hujalo hami ma tong tu pinggan panungkunan, pinggan palualuan tu Amanta na martua Debata. Mangkatai ma hita amangboru. Gabe raja nami. Jumolo hami mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Ala asi dohot holongna, na pairing-iring ngolunta di bagasan tingki on di hita na marhula-hula boru, nunga tongtong hami tu sibaganding tua ni amangboru nami, dari na uli, dari na denggan on. Amangboru, nunga sahat hami mangan, minum bagas tu tio, songon i na marniadopan na pinatura ni amangboru nami. Hami pe tong martangiang tu Amanta na martua Debata, asa anggiat marhite ulaonta di bagasan tingki on, asa hu dolok hamu tutu dapotan angka dolok na timbo, hu toruan hamu tutu dapotan aek na tio. Hata nami amangboru di bagasan tingki on, nang pinasahatmuna saluhut sipanganon, asa sititi ma tong sihompa, todong do i mangan na marhalto ma tong tutu na negatif do robean, horas ma hami na manganhon i, tu gandiana ma tong di hamu amangboru nami na mangalean. Di bagasan tingki on dipasahat hamu dison pinggan panungkunan. Mardonganhon so opat pansa i, i ma na hurang tiar, tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Na pola tano-tano merang ma siranggongan, molo tung badanta pe padadao, anggo tondinta tongtong ma i marsigomgoman. Songon i ma tanggo-tanggo na bolon na pinarade ni hamu saluhut amangboru nami. Bagot na marhalto ma tutu na negatif do robean, horas ma hami na manganhon i, tu gandiana ma tong di hamu amangboru nami na mangalean. Pinantikhon bujur di topi ni tapian, tu dia tong amangboru nami mangalangka, luju-luju ma antong angka pansamotan. Pir ma pongki, bahul-bahul ma pinapasalongan, pir ma tondi ni hamu saluhut amangboru nami, luju-luju ma antong angka pansamotan. Hata ni sipanganon ma sangke amangboru, jolo tumangkas ma amangboru nami marboa-boa. Gabe ma raja nami angka tulang. Nunga dihatahon raja i nangkaning. Na parjolo sahali mauliate ma mardongan puji-pujian dipasahat roha nami tu Amanta Debata na mangalehon tingki dohot basa di hita saluhutna. Ala hipas do raja i mandapothon hami tu pogu ni alaman nami on. Jala mangulahon anakhonta di joro ni Debata. Raja nami, didok raja i, di naung bosur mangan, mangan marlompan, huhut minum aek sitio. Molo hami raja nami angka tulang, angka sadia ni. Molo tung songon i pe na boi tarbahen hami songon palas-palas ni raja i, na tutu mandokkon. Tingki pe na tinopa, golang-golang hubahen hami pangarahutna. Molo songon i pe nangkaning, tarima uda mamas, aek sitio. Mamasu-masu ma Debata marhite hami angka saluhutna. Digohi ma di hita saluhutna pasu-pasuna. Ia, tarima panganon i raja nami, panggabean parhorasan. Mauliate ma hape amangboru, panggabean parhorasan do parpunguanta di ari na uli, di ari na denggan on. Amangboru, huboan hami dengke na mokmok, dengke na tio, dengke na mardidak-didak di batu. Molo tung songon i pe amangboru, hurang sinna na pinatupa ni hami saluhut horong ni hula-hulamuna. Hami pe antong amangboru martangiang tu Debata, asa anggiat marhite ulaonta dapot angka na niluluan, jumpang angka na jalahan. Hatahon nami ma i, dengke na mokmok ma pasahat hami, asa sititi ma antong sihompa, ho do hubahen hami lesna. Otik sadia na hupasahat hami, manumpang antong Amanta na martua Debata, sai godang ma antong pinasuna. Emma tutu. Jadi amangboru, di bagasan tingki on, didok roha nami, didok natua-tua, tangkas Purba, ditangkasan do antong di Angkola, asa tangkas halak na maduma, asa tangkasan ma halak na mamora. Sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan amangboru. Jolo tumangkas ma amangboru nami marboa-boa. Pasahat amangboru. Gabe ma parhoras raja nami. Nunga manangkasi be raja i nangkaning di taringot sitangkas ni ulaonta di bagasan tingki on. Nang hupasahat hami pinggan panungkunan, pinggan na hot. Sungkun ma sungkun ni raja i, sise ma sisena i. Songon i do raja nami. Adat do i, dohot uhum dohot na parjolo i. Sai marangkup do na uli, mardongan do angka na denggan. Asa sangkut ma songon na hundul on, sidongan ma songon na mardalan. Asa tung tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas halak na maduma, tangkas ma hita saluhutna angka na marroha. Alai raja nami, adong so patangkas hami, situhu ni ulaonta di bagasan tingki on. Huhaholongi hami ma naung diboan ni nantulang nami nangkaning ikan mas dohot dengke sitio-tio, dua ma panggabean parhorasan di hami. Dengke sahat, sahat ma tutu na bisuk roha nami, nunga ujak pardongan saripeon ni anakhonta di bagasan tingki on. Ia, raja nami, taringot dengke ni pasahatmuna i. Bagot do na marhalto, Dolok na marrobean. Horas ma hami na manganhon dengke ni raja i. Tu bandana ma di hamu na malean. Raja nami. Nunga manangkasi raja i di taringot di luat bagian tingki on. Raja nami. Opat ari nang saut tu mana semenang lete nunga ro hami. Ro tu bagas ni raja i. I ma na manungkun. Summadana sumbanua. Jalo ma denggan hita mangkatai raja nami. Ingot do hami di padomu na mandokkon. Molo masa eme i, sadia do ibana tu hulahulana. Molo magodang boru Pasaribu i, alabot do i. Taruhonon do sinamotna. Raja nami, nunga parjolo pasahat hami. I ma parjolo ni sinamot ni borumuna di ari naung saut i. Di bagasan tingki on ma raja nami, pasahaton nami manggohi horong i rambu pidudu. I do anggo laklakna raja nami. I do anggo unokna. I do anggo hatana, jala tingkos mandokna. Tutu ma hami mangkamauliate. Mauliate ma amangboru Sitorus.